IFM News Police Report. Binalaagan ni Police Captain Sigman Benigno, hepe iti San Nicolas Municipal Police Station dagiti amin kagus usar ken naglaklako iti illegal a droga asaan da nga agsardeng amang tiliw kadakwada daytoy ket kalpasan iti panakakemeg iti maysa a lalaki a residente iti barangay 40 Balatong Lawag City babaen iti bileg iti drug bypass operation babaen ti Pideo ken San Nicolas Municipal Police Station. Basar iti report ket nakumpiskar ken kuana iti talo sa Shays iti maipagarup a shabu, paltog, bala ken maysa a granada kuna ti hepe at ti trabaho na daytoy ket agururing ken adda dagiti individual nga ingkanta ti subject iti biyang ti PNP. Mainaig iti daytoy ket mapilaan iti kaso a panagsalungasing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, RA 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Act ken RA 9516 wenno kaso pakaseknan iti explosives kontra iti subject iti drug bypass operation. Positive met iti nagresulta iti interview tayo at iti revelations na iti suspect di kakadwa na isa siyang cartel lang drug activity pila tayo so na the violation of Republic Act 9165 DJ panakatiliw tayo iti panakaalat ti drugs DJ met paltog ilan tayo met Republic Act 10591 sa bali pa iti explosive Republic Act 9516 may pila amin dito kontra kanya na dito ili tayo San Nicolas ket no ada ramid mudi hanggang welcome dito matiliw ka or pumanaw ka to no kayat mo nga lapindas ti panagbiag mo. Dapo iti daytoy ket agtultuloy iti laban kontra iti illegal a droga iti biyang iti PNP San Nicolas ket inkari iti hepe ani Police Captain Sigman Benigno nga ibusenda dagiti agus usar ken aglaklako iti illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.